Hello, hello, hello. Shalom, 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 Zomi. I dam tek hiam o? Tuni in ah America gam panin ah shalom ci-in ah, ka khut tanglam lam in ah leitung bup Zomi u le nau khempeuh hong nohset ung ei. Topa in ah i omna tek ah hong kem tek hen la, a dam lote cidamin, a lungsim zawngkhalte lungsim hat in ah, mataw, i deih i sapnate i biak Pasian in ah note tungah hong pia ta hen ci-in ah, a masa in ah thungetna le thupha hong paih nuam masa ing ei. In i theihsa mah bangin ah tuni tak ZDF in ah i Zogam adingin ah a kisam sum le pai kaihkhopna live a nitak 13na hi in ah, Pasian in ah hih ciang dong hong tonpih ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam i ko a, tua khit ciangin ah ZDF committee member khempeuh, chairman a kipan member khempeuh tungah zong a hanciamnate uh, mataw, a kipiakkhiatnate uh thupi sa in ah lungdam ko nuam hi hang. Bek tham lo in ah media lam le, mataw, share, like, comment hoih tuamtuam tawh tha hong pia, bek tham lo in star te hong pia, ahi zongin ah a thupi mahmah hi. Sum le pai tawh a sehseh, a khawkkhawk, mataw, kuat tampipi hong pia, hong piakhia Zomi le Zogam a zun nuam minam it khempeuh Topan thupha hong pia hen la, a pia kha nai lo, a pia lai dinga kiginggingte zong Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen o. Tuni takin i minam ading, i gam ading na lungsim khensatna nitak Topan hong hisak ta hen. Lungdam hang. In ah, zanhal nitak in ah Zogam Development Committee International ci-in ah, ZRO nuai-a kiphuan Zogam Development a sem ding, i gam khantoh nading, i minam lawhcin nading, khantoh nadinga mapang committee tawh ZDF te thu nasia takin ah, zanhak dek liang phial mah in ah ka na tukhawm uh a, Pasian hehpihna tawh thangah nading thu le la tampi tak om hi cih mipi tungah hong hawmsawn nuam ung. In ah i gam vai ahih manin ah, i gam sungah koici bangin hih leng, mataw, lumu yi, i minam khantoh nading, i cidam nading, i pil nading, mataw, cianma yi, pingia yi, mataw, tua lamte pawl a koici banga muibun le mazang takin kalsuan thei ding hiam cihte nasia takin kiholimna om a, mataw, tuate i sepkhiat zawh nadingin a masa in i gamah i naingan yi a thini i gam vai hong hoih kul bek tham lo in ah, i pu i pa i phuhsa ahi i Zogam pen eima i thuneihna khut sungah hong om kul ahih manin ah, tua dingin ah a mapang a hanciam i hi hi cih tua i mipihte a kuamah tekin ah i theih ding in ah tuni in ah hong gen nuam kikkik hi ung. Tuni in ah Zo puan i cih diam, i minam puan hih kong silh pen ka deihna uh in ah, mataw, chairman pu in zong silh in ah kong silh ngeingai ciat pian vua maw. In hih minam puan pen kei a hi a ci khempeuh pen midang sadang hi lo hi hang cih tua hong tangko nuam ung ei. Hih kong silh puan pen, aw, ka minam puan hi ei na cih nak leh nang le kei i kigalbawl nading thu khat zong om nawn lo pah hi ci-in ah tuni in ah hih pan hong tangko nuam hi ung. Tua ahih manin ah hih i nam puan kei a hi, tua ka pau a kitel, mataw, kamphen kul lo a tel a thei na hih nak uh leh ei pen si khat sa khat, tun sung khat piang Zomi Zotate i hi a, tua in ah hong gawmkhawm ding in ah tuni in ah lametna tawh hong dingkhia ka hi uh a, Zomite kipum khatin, kisa khatin, nam khat sa khat, si khat sa khat i hih na pen teltaka thei a, mataw, gal le sa banga kingaihsut ding, mataw, in kilangbawl kei ding te hi peuhmah lo hi hang. Nam khat sitset i hih manin ah i nam, i minam, i Zogam, i Zomi khantoh nadingin ah Tuni in ah hanciam ni, mapang khawm ni, mah tawh. Ci-in ah, tu in ah a thak in ah kong zawn kikkik uh hi. I buaina pen tu laitak i thei ciat ah i gam sungah hih Kawlgam huam in ah, SAC ci-in ah Kawl galkapte in ah ukna teng buluh ciangin ah i gam sungah nasia takin ah, minam tuamtuamte kawmkal ah buaina tampi om hi. Tua kawmkal ah ei buaina pen i tel semsem ding i deih in ah, nainganyi party buai a kibuai hi lo ci ni maw, ZCD te, NLD te, USDP te cihte pawl tawh a kibuai maimai hi lo in ah, tu laitak i buaipih pen ahih leh Zomi le Zogam, ei i pu i pate i phuhsa i gam hong kikek, hong kisim, hong kibuluh, zawhthawh thu tawh, zum le hiam tawh, thau tawi-a hong kiluh ahih man tuate sung panin ah Zomite hih pen i minam hong kiguksak nuam ta, i minam hong kisusia nuam ta, hong kimangthangsak nuam ahih man ah mapang khawm ding hi hang. Hih pen party vai hi lo, mah tawh, in kipawlna khat le nih hang cih bang peuh hi peuhmah lo in ah, hih pen a miuta i hi, i minam vai hi cih i tel sitset ding in ah, tuni in ah, Zomi u le nau khempeuh a thakin kong hanthawn nuam uh hi. Tua ahih ciangin ah i live zong hong share sak un la, 300 val bangin nong en uh a, lungdam mahmah hi ung maw, hong share sak uh, a share nai lote in ah. Tua teng, i minam vai tua hi cih i tel ding gen nuam hang in. Tawmkhat news lamah, tawmkhat Kawlgam vai koi bang hi diam cihte pawl paito ni in ah, tu kha, November kha, mai kha sung, tu kha hi ta maw, tu kha sung bang in ah, mah tawh, in India gamah SAC le a langlam kipawl, a do, a lehdote India gamah kimuhkhopna om ding cihte khawng kigen a, mah tawh, NCA sungah, letmat a thu, ERO, te, Tayinta letnetkaite kipawlna nga bang zong kihel ding cih, tua sang zong a tamzaw kihel thei lai ding cihte pawl India gamah, tu kha sung in ah kibawl ding cih khawng kigen ta a, tuate pawl zong i Kawlgam hih Myanmar naingan ci ni maw, hih i Kawlgam pen kikhelna lam manawh toto ahi diam maw cihte pawl i ngaihsut theih kak ding in ah, kizasak nuam hang. Khit ciangin ah, hih Kawlgam vai tawh kisai in ah Myanmar naingan saya lotlat tawh songsan sisimu Yandaya sunga mapang a ci a ke ci ni maw, ulian khat ahi IMM a kici kipawlna pana, ulian, Nicholas Koumjian a kici pa in ah, amah pen NUG te i cialna tawh Kawlgam vai, mah tawh, a va pai in ah Kawlgam sungah thupiangte va lih la, mah tawh, va thu va kan in ah a bawlna bang mukhiam mawk hiam cih leh zanhal in New York ah Tadensa Shanlen puai a gen a, a lang nih a, mah tawh, SAC ngongtatte hi ta leh SAC a lang do ngongtatte zong om hi ci mawk ahi ve, ama muhna maw. A lang nih tuaktuakin mipi tungah ngongtatna a bawl kimu hi ci. Tua khawng, aman hih, New York ah Tadensa Shanlen puai hong genkhia cihte pawl hi in ah, tua ciangin ah khat leuleu ah Kawlgam a ding a, Kula Tamega a, Kula a thu tantama ahi Julia Bishop bang in ah October 29 ni in ah Kula Tamega thuithui ngila khan tatia committee a siwi ah bang hong gen mawk hiam cih leh zawhthawh gawp ding mah tawh, ahih kei leh a piuh taih khia ding cih dan, ahih kei leh, i gal khempeuh bei siangsak ding cih bangte pawl mah tawh, a piang thei ngei lo ding ngaihsutnate khawlbawl un la mah tawh, kigaldonate, minam sung kisiat nading, khat le khat kibawlsiatna, kithahna cihte khawlbawl un la mah tawh, Kawlgam, Myanmar gam sungah kilemna, gal le sa a veng nadinga a hi thei, mataw, lampi khat bekbek a om ahi, mataw, SAC le NUG a kipan ERO te, Tayanta letnetkaite, mataw, thautawi a tuamtuam khempeuh kipawl kimukhawm in, mataw, naingan yi sabuai huai ah tukhawm in ah, tua tawh hih khat le khat kithahnate, mataw, kilangbawlnate, kibawlsiatnate a ven nadingin ah hanciam un cih tua aman hih Julie Bishop in Kula Thuithui Ngila khan ah a genna, a sian khansa a tenpiahna pen kimu mawk hi. Tua hi ciangin ah leitung i hong muhna pen tutkhop a, mataw, thaumuk tawh hih pen buaina veng ngei lo ding ahih manin ah tukhawm in, mataw, kikupna tawh, sabuai huai mah tawh hih Kawlgam vai piahtana pen phisian a phisia, mataw, ding in ah hoihsa ing cih aman gen ta mawk hi. Tua hi ciangin ah i Kawlgam pen damdam a hong kihei liailiai ding tawh hong kibang pian ta hi. Ahi zongin ah UNO ah Kawlgam tangmi palai hi U Kyaw Myo Thon bangin i a ciamphet sa kazate hih banga a zi kizu mel lo a, tu tanvei na om uh pen dik lo hi ci-in ah aman bang ci a, chipah, mataw, nialna thu gen cih zong hong om to in ah, ahi zongin ah tu kum, tu kha ahih kei leh mai kha ciang bangin ah hih Kawlgam palai tangmi zong UNO in ah kiteel thak ding cih khat om in ah, tua sungah SAC lamte zong amau mi deih khat, bang ci a, sutuan ci ni maw, thun in ah kuan hong ngah to ding cihte pawl pen mai kha sung bangah kitel toto ding ahih manin ah Kawlgam paidan pen tua bang dan hi to in ah, bek tham lo in ah i gam veng ahi India kipan Sen, Thai, Singapore cih dong, mataw, in ASEAN gam tamzaw ci ni maw, tua teng phial tawh hoih taka na sem khawm a, hih thau tawh kikap kidona pen hong ven theih nadingin ah mipil tampi, gam tampi takin ah hong hanciampih in hong lainatpih mahmah ahih manin ah, hih bangin Kawlgam naingan yi kikhelna sungah Zomite in ah, mataw, hih bang sungah kikhelpihna tawh tonkhawm in ah kimuhkhopna sabuai huai sungah ei zong tutna khat bang va tu kha a, Zomite a ding, Zogam a ding, Zomite mah in ah thu a va sung thei dinmun ah i om theih nadingin ah i kiginkholh ding, i ready ding, mataw, in ah i makai lam, inn lama mapangte zong nasia takin hanciam uh in ah, a kisaksan laitak hi cih tua mipi theih dingin ah tua teng hong gen beh nuam ing ei. Tua hi in ah i gam pen hoih lam a manawh ding hiam ci-in ah tampi tak lungkhamhuai hi mah taleh, a sia lam kidona, nisimin la kidona, kizaza mawk ven, bangci mawk ding cihte pawl ahi zongin ah, mipi lam pan lungpatauhna tampi tak om mah taleh i gam pen hoihna lam hong manawh ngelngel ding ahih manin ah, tua dingin ah Zomite kigingsa in ah om ni, kipumkhat ni, mataw. Tuni in ah kong silh uh Zo puan, i minam puante kei a tawh kibang ei, nam khat, si khat sa khat hi eng hang ei na cih leh nang tawh a mapang khawm ding i hi pah a, mataw. Tua hi in ah i minam vai ah no pawl, ko pawl cih bang kikhen thang het lo in ah lawng khat sa khat in ah i dinkhawm lian theih nadingin ah mapang khawm ding hi hang. Kilangbawlnate, kitot, kisel, ki-elnate, mataw, tualgal peuh cih bang khawng zong kam nangawn tawh a gingkhia ding a, ahi lo, a hoih het lo. I minam sung, namke sung, pau le ham, khua le tui kilamdanna tawh ki-elbawlna cihte pawl i neih khak het loh ding tuni in ah ZDF panin kong thum uh a, mataw, ZDF panin ah i minam i hihna, Zomi i hihna phungvuh ni, mapang khawm ni, hanciam khawm ni ci-in ah tuni a thakin ah ken tua zah tawh hong thapia hi ning in ah, i gam i minam in ah nang le kei hong ngak hi. Hih pen ma pangkhawm ding hi hang. Sum le pai i lawhcin khit ciang, mataw, hih nainganyi lamah i gam i lei hong kikhel khit ciang i puah i zun ding, a siasa i gam i lei i puah i zun ding tam cih taka hong tam ding ahih manin ah ZDF fund pen tawh tam lua cih bang om thei lo, mataw. I project pen million 10 hi in ah, million 10 pen tu ciangciang kimu zo nai lo hi. Tua ahih ciangin ah hanciam ding hi hang. Million 10 val i ngah zawh leh zong lungdam ung, Topa ci-a nasia taka na i sep tohtoh ding. Bek tham loin zan nitakin ZIUS makaipite tawh zong kihona om in ah, hih ZDF nasepna pen thakhat thu tawh a veng thei ding hi, thu hi peuhmah lo ahih manin ah kum tampi mah semto ding hi ciangin ah, hih pen long term, mataw, simankeng, mataw, yisi nisi simankeng dingin ah vaihawm to leng cih khat hi in ah, tua zong makai lamte in ah hong thukimpih ding le mapang to khawmkhawm dingin zong lamen hi hang. Tua ahih ciangin ah ZDF nasepna pen kizom suaksuak ding a, nasia tak le muibun takin Zomi khempeuh mapang khawm ding hi hang, hanciam ding hi hang ci-in ah, tuni tak tua zah tawh kei hong khawlbawl ning ei. Topa'n Zomi khempeuh thupha hong pia hen.